Wrth wneud cais am Radd Nyrsio, rydym am i'r broses ymgeisio fod mor syml a phosibl. Felly dyma chydig o wybodaeth am bob cam i'ch cefnogi ar eich taith i gyflwyno cais llwyddiannus. Dyma'r pethau pwysicach sydd angen i chi fod yn ymwybodol ohonynt. Rydych yn gwneud cais ar wefan UCAS. Mae angen i chi wneud cais erbyn y dyddiad cau ym mis Ionawr. Mae'r dyddiad yn wahanol bob blwyddyn. Cod sefydliad Aberystwyth yw A40. Gellir gweld y cyrsiau gynhigir gennym a'i codau UCAS yma. Pan fyddwch yn gwneud cais, rhaid i chi sicrhau bod eich cais yn cael ei gwblhau'n llawn. Ni fydd unrhyw geisiadau sy'n cael eu cyflwyno heb wybodaeth allweddol, enghraifft manylion cwmwysterau, datganiadau personol, geirdewon yn cael eu hystyried ar gyfer y rhestr fer. Os yw eich cais yn cael ei dderbyn i gam nesaf y meini prawf derbyn, byddwch yn cael ei gwahodd i fynychu un o'n digwyddiadau dethol myfyrwyr. Mae'n digwyddiadau dethol myfyrwyr unau'n cael eu cynnal yma yn y brifysgol neu'n gyfweliadau ar-lein. Mae'r rhain yn gyfleoedd lle byddwch yn cyfarfod â rhai aelodau o'r tîm addysg gofal iechyd, yn ogystal yn cydweithwyr ymarfer clinigol, neu ofalwyr a defnyddwyr gwasanaeth, lle byddwn nhw'n trafod eich rhesymau dros ddod yn nyrs, yn ogystal ag ychwyrlio gwybodaeth gyfoes a pherthnasol arall ym maes gofal iechyd neu nyrsio. Byddwch hefyd yn cael cyfle i ofyn cwestiynau. Ar ôl eich cyfweliad, ac unwaith y bydd y tîm nyrsio wedi dod i benderfyniad, bydd hyb UCAS yn cael ei ddiweddaru yn unol â hynny. Rhai pethau eraill yr hoffech chi cadw mewn cof o bosibl. Bydd gofyn i chi hefyd ddarparu, cadarnhad o gyllid, cwblhau holiadur iechyd galwedigaethol a cwblhau ffurflen y gwasanaeth datgelu a gwahardd. Bydd rhagor o wybodaeth am ramodau hyn yn cael ei hanfon atoch yn ddiweddarach yn ystod y broses dderbyn. Gobeithio bod hyn yn rhoi syniad i chi o'r broses ymgeisio a dymuno'n yn dda i chi gyda'ch cais.